nii enne telefoni, Motorola, see on nüüd piipar. See mõte oli siis see, et keegi helistas sulle või sa tahtis, et sulle helistaksid, jah? Jah, sulle helistada. Helistasin mingisugusesse kohta, see keskjaam või midagi. Kaugejaam. Ütlesin niimoodi, tule kiirelt kella 6 Moskva ette. Ja siis need saatsid sellele ja siis kui tema saad sulle tule piip, piip, vaatsin, aah, tule kui kutsin niimoodi. No niimoodi käis läbi võõra. Palun väga, perefan. See on ka klats. See oli su esimene telefon, mida sa naisele jõudasid? See oli jah, ma ise telefon. See on selle vist lisa, aah see ongi, see oli vägeva makku. Saad aru, et noh, et kauem kestaks, ma ei tea kaua ta kestis, seda me ei mäleta. Aga siin laadjad asjad, selline praktiline asi, vöökott oli rahas. Ja panid telefoni sisse, siis panid vöö peale, siit käis rihm läbi, siis käisid. Jaa! Ma ei tea, kus see on tulnud, mingi Motorola. Ja see on Nokia. Ja siis, ja naisel oli vahepeal üks vahepeal sõike telefon, mida Eestis ei ole palju olnud. Haier! See on brittide vaimusünnit. Vaad selline. See on nagu remote, mingisugune kaugejuhtimispult. Brittide oma, jah. Jah, jah, ta on täiesti selline rüüm. Aga ega ta ei kaua ei kestnud. Ja ei praegi tulegi muud. Aga ma tean küll, milline see välja nägi üks see pagana esimene telefon oli sõike musti, see oli sinine ekraani ümber oli tehtud. Eeriks on mingi pealgi. Oi, siin on veel paar tükki puudud. Üks oli mul klapitelefon, ma ei tea, kus see on kadunud. Aga noh, see on tegi. Sealt, sellest kõik järve näed, võtse on see järve näed, sealt kõik algaski.